Dear Lord, thank you that we can come to you tonight. That we can see what has been written in the book, the patriarchs, and that we can learn from it. Give us wisdom to discern what's right and wrong, because we do understand that this is a worldly person with lots of information. Help us, Lord, to be wise in our readings. I pray this in Jesus' name. Amen. Okay. Last time we came together to doing the book reading, we discussed the Planet of the Apes and how they couldn't saw beyond even patriarchy to make a whole new society. They just replicated. All right, Oh, all sorry, right. Fuji. Go Okay. on. Yeah, kwityelo elidlulileyo ke sidibana besithetha ngesimo se-apes nangendlela izinto bezithe senzeka ngayo ezibangele into yoba makube kuzalwa ipatriarchy isoloko ibonakala iya isanda kwanda. We also saw and remember that it is the mirror view of gender, worship, and race. Sabe And sesibona ke go on, nendlela Fuji. echaphazela ngayo isimilo ukuziphatha indaba yesini nokuhlanga. Then we go back from race, worship to gender is the last thing that needs to be overcome. Sajonga ke indaba yonqulo sabe sesifika ke into yoba i-gender yenye ke yezinto esisekugqibeni esimele uba sibe sinokuzeyisa. We also see about the bonobo apes. Siye sathetha ke nangesimo se-apes And how the female is the more dominant ones. sabona apho kukhona okokuba le eyifemale yiyo ebonakala yongamele. We see where some scientists like Stephen Goldberg is believing in male dominance. Sabona osonzululwazi abathile abafana no-Goldberg abakholelwa ngayo ekubeni oyena noma ngabe ngasentla ngulo oyindoda. And even Charles Darwin and biologist Edward L. Wilson says males are going to rule. Nabo ke abenza izifundo zebhayoloji sebekhankanyiwe ngabo abaveza ukuthi abo bangamadoda okanye abazii-males fanele bibe ngabaselulawulweni. And that men are superior to women. Nokuthi bona babona ukuthi amadoda ngawo anamandla ngaphezu kwabafazi. And we also saw that even if women is the rulers of the world now, Sabona into yoba noba kungabonakala amakhosikazi ekhona avela njengabalawuli ehlabathini njengangoku. like Margaret Thatcher and the Queen. Abafana noMargaret Thatcher nalo ke ukhankanyiweyo. And Queen Elizabeth is the Queen of England, with both women in charge of England or Great Britain. Sabona ke nayo Queen Elizabeth oyikumkanikazi yase-England eveza ke ubungangamsha amakhosikazi naphaya eBritain. It didn't change the way of how patriarchy is still continuing in that country. Noxa kunjalo isimo sona asitshintshi indaba yepatriarchy soloko iyiyo ebonakala igquba kula mazwe. We also looked at a guy named Frans de Waal. Siye sabona ke kuneendawo eGhana nakwamanye amazwe.
who have written books. He's a scientist, biologist that is writing books of the bonobo apes. Sabona ke ababhali ababhale ezincwadi ezimayelana ne-apes. And he is showing that patriarchy is not natural. Yena ke uveze ukuba i-patriarchy akuyona into edaliweyo. We also saw that in the natural world, animals do not like bullies. Siye sabona ke nokuthi xa sibheka kwezendalo nje izilwane aziyithandi into yoba kube khona abazidlakela kunabanye. And they talk about domestic dogs and other animals that do not adhere to aggressive dogs. Sajonga ke izinja zasekhaya nezinye izilwanyana ezibonakala zingayithandi zingahambelani nale nto yobundlobongela kwezinye izilwane. So we continue on chapter 1. Siye saqhuba njalo ke sikwi-chapter 1. And believe it or not, I only did 4 pages today. Ungakholwa okanye ungakholwa kodwa ndifuna ukuxelela uba ndenze nje amaphepha 4 kuphela. But there's so much to share. Kuningi kakhulu ke esingathi sabelane ngako. And I hope it will be okay with everyone if I add some other things that makes it more information that is available. Ndinethemba ke le nto yokuba kuyawuba ngumdla omkhulu ebantwini ukuba simane sisengeza nezinye izinto ezizawunika ulwazi oluthe vetshe ebantwini. Okay. So you will see she will now concentrate a little bit on traditions and customs. Sawukhe sihlale kakhulu ke apha kwezi zamasiko nezithethe. And I first let us understand what is tradition. Ndinqwenela uba ke siqale siqonde okokuba izithethe eziyintoni. And now we're going to look at different words that also means tradition. Sijonga amagama athile kohlukahlukeneyo kodwa akwathetha izithethe. Some of the words are like culture. Amanye ke amagama athetha into efanayo nezithethe ngamasiko lisiko. Customs. Imikhwa eyenziwa rhoqo. Rituals. Imicimbi ethile. Convention or protocols. Indibano ezithile ke ezizojonga ukuhloniphana okuthile. Institution. Amaqumrhu. Habit or routine. Umkhwa okanye isiqhelo esithile. Principle, values and norms. Imigaqo ethile kwakunye ke nezinto ezixatyisiweyo ezaziwayo ezidluliselwa kwabanye abantu neendlela zokuqhuba ubomi. Angela gives us a few examples about what tradition is and where did it come from. Wenjele ke usinika imizekelo embalwa esichazela okokuba yintoni kanye kanye isithethe nokuthi sisuka phi. And the question I ask is, how is it possible that there are so many customs, traditions, and cultures that are different from one another in the world? Umbuzo ke ndiye ndizibuze kona uba kuza njani ukuba kube namasiko amaninzi kangaka ohlukahlukeneyo esuka kwiindawo ngeendawo apha ehlabathini. To understand tradition, Uze ke sikwazi ukuqonda kakuhle ngale meko ezithethe. the myth around it will disappear. Eyona ntsomi ke ejikeleze le nto iyawuthi ke ibe nako ukulahleka ekuhambeni kwexesha. And we will not hold it so dear to us. Yenza uba ke ingaphinde ke ibonakale ingathi inexabiso apha kuthi.
our customs izithethe zethu that is so important to us. ezibonakala zibaluleke kakhulu apha kuthi. Where did it come from? Isuka phi yonke le nto? And with a few examples that she gives us, I will show you. Kule mizekelo mibini kuyasinikela ndizathi ndike ndinibonise. And what is really tradition? Yintoni kanye kanye isithethe esi? It's man-made laws. Imithetho eyenziwe ngabantu. And you can say it takes away the importance of it to realize what it is. Usenokutsho ke into yokuba kuthatha ukubaluleka okukhulu ukuze sikwazi ukuyiqonda uba kanye kanye kuyintoni. And the dangers that there is in it. Kwakunye ke neengozi ezikhoyo apha kuyo le nto. Let's go first to the Bible, Matthew 15, 2-6. Xa singajonga ke phaya kumncwadi kaMateyu chapter 15 verse 2 ukuya ku-6. Fuji, do you need a time to go there? Or is it okay? Or let me try and quickly go there. I hope I won't be kicked out. Let's hope Matthew not. 15. It's Matthew 15, 2-6. Okay. All right. And I'm almost there. Yes. And it's Jesus that is talking here. KuKristu ke othethayo apha. Yes, I'm there, Erica. Okay. Why do we want me to read it first and then you read the whole verses? It's okay. Yeah. Okay, thank you. Why do they disciples transgress the traditions of the elders? If they wash not their hands when they eat bread? But they answered and said unto them, why do you also transgress the commandments of God by your traditions? For God commanded, saying, honor thy father and thy mother, and he that curses father or mother, let him die the death. But ye say, whoever shall say to his father or his mother, it is a gift, by whosoever thou mightest be profited by me, and honor not his father or his mother, he shall be free. This have you made the commandments of God of none effect by your tradition. Ithi ke kungani chapter 15 verse 2 kuya ku-6 Mateyu, kungani na ukuba abafundi bakho basigqithe isithethe samanyanga kuba abazihlambi izandla zabo xa badla isonka. Waphendula ke yena wathi kubo, nani kungani na ukuba niwugqithe umthetho kaThixo ngenxa yesithethe senu? Kuba uThixo wawisa umthetho esithi, mbeke uyihlo nonyoko. Wathi kanjalo, omthethela okubi uyise nokuba ingunina makafe ukufa. Ke nina nithi, othe kuyise nokuba kukunina iselingumnikelo kuThixo, into onge uba uncedwa ngayo ndim, ukholisile. Akasayi kuba sambeka uyise nokuba ngunina. Niwuphangile ke igunya umthetho kaThixo ngenxa yesithethe senu. Yes. So we can clearly see here that what Christ is saying is that they are breaking the commandments of God with their traditions. Into esiyibonayo ke apha evelayo kuba uKristu yabavezela ukuba bophula umthetho kaThixo ngenxa yezithethe zabo. If I correctly remembered, Ngaba nikhumbula kakuhle, it's about the children that had to take care of the parents, and then the children take the money and away from the parents, and then they say it's a gift, and then the parents are getting hungry.
Uba ndikhumbula kuhle apha kuthethwa ngendlela abantwana abenza ngayo bekumele uba bakhathalele abazali babo, basuke abantu bathathe loo mali bashiye abazali babo belamba bayoyinika abanye abantu njengesipho. And there's other things also what happened in that stage. I can't remember everything about it. If somebody else can remember, does anybody remember what this verses is about? Khona umuntu ongaphinda sincede ke engeze kuba le vesi iphinde ithethe ngantoni. Khona into endicinga into yoba bekumele uba ndiyazikhumbula ndizilibeleyo. Somebody will give it a try. Khona ungabe ufuna ukuzama. I know it is like they don't honor the parents there. And Ndiyaqonda kakuhle kona uba imayelana nokuthi ababahloneli abazali babo. now on the right-hand side, you will see it's Mark 7, verse 7 to 9. Xa ujonga kwisandla sangasekunene uyabona into yoba nguMarko chapter 7 verse 7 to 9. It's about the same thing, it's just wording is a little bit different. Kukwathethwa ke into efanayo kwenzela uba nje ke amazwi athande ukohluka kancinane. Okay, I will read it. Howbeit Ndizawufunda. in vain do they worship me, teaching for doctrines and the commandments of men. For laying aside the commandments of God, ye hold the tradition of men, as the washing of pots and cups, and many other such like things ye do. And he said unto them, full well you reject the commandments of God, that you may keep your own tradition. Bafumana ke bendihlonela befundisa iimfundiso eziyimithetho yabantu, kuba nithi niwuyeka okaThixo umthetho, nibambe isithethe sabantu esinjengeentlambo zeebhekile neendebe, naye nizenza nezinye izinto ezininzi ezinjengazo. Up to verse 9. Okay, verse 9. Wayesithi kubo, natya apha kambe niwutshitshise umthetho kaThixo ukuze nisigcine isithethe senu. Here you can clearly see in verse 9. He said, you reject the commandments of God to keep your own traditions. Siyabona ke apha ku-verse 9 kokuba kuthiwa niyayichasa umthetho kaThixo kuba nifuna ukugcina oyenu imithetho. So clearly you can see you have to choose. Siyabona ke ngokucacileyo kufuneka ukhethile. You have to choose between your traditions Funeka and then to ukhethe God, phakathi His commandments or His truths. kufuneka ukhethe phakathi kwezithethe zakho neenyaniso zikaThixo. And this movement cannot allow traditions of men to make the say of what happens in this movement. Apha ke kwi-movement akunakwenzeka okokuba sivumele izithethe zabantu zibe zizo ezikhomba indlela. Because it is in contrast with our message. Kuba zichasene nomlayezo lo wethu. If you read Colossians 2 verse 8. Xa sisiya kwabaseKolose chapter 2 verse 8. Yes. Beware
lest any man spoil you through philosophy and vain deceit, after the tradition of men, after the rudiment of the world, and not after Christ. I'm just opening Colossians chapter 2 verse 8. Yes, iti apha, lumkani kungabikho bani unithimbayo excuse me, ngayo intandabulumko nangokulukuhla kungento yanto, ngokwesithethe sabantu, ngokweziqalelo zehlabathi, kungengokukaKristu. Amen. It is so easy to bring our traditions in Kulula our kakhulu belief ukuba- system. kulula kakhulu ukuba sithathe izithethe zethu sizifake kwinkolo yethu. But remember, what we're talking against is patriarchy, and that's also tradition. Sikhumbule ke into yoba esithetha ngayo apha bubuntloko nabo futhi bukwayile nto yesithethe. And most traditions are running through patriarchy. Izithethe ezininzi zenza ziphila ngepatriarchy. That's why it binds us really. Kahle iyasibophelela le nto. If you believe in the traditions, then you mostly would believe that women's is lower than men. Ukuba ngaba uyakholelwa kwizithethe, nakanjani uzozibhaqa sele ukholelwa into yoba indoda ingaphezulu, umfazi yena umncinane ungezantsi. You cannot pick and choose which tradition you will keep. Awukwazi ukuba uzothi ndizawukhetha uba ndizawugcina esiphi na isithethe. For you will not always see the dangers of it in there. Kuba awuyosoloko unawo amehlo okubona eyona ngozi ekhoyo apho. It's so easy to be deceived. Kulula kakhulu ukulahleka. So it is, and it says here through philosophy and vain deceit. So it is deceit. It's a lie. Iyachaza into yoba ukulahleka bubuxoki. So most traditions take away freedom, take away our rights, take away equality. Izithethe ezininzi ke ziyayohlutha inkululeko yethu, ziyawohlutha amalungelo, ziyakohlutha ukulingana. And we have to break free from it. Kumele ukuba ke siluleke kuloo makhamandela. Because then you will truly be free. Ukuze ke ukhululeke ngokwenene. Sorry, I had to bring this in. Ndibone kufanelekile ukuba ndize nangaphambili le. Because the first chapter of this book is very much about traditions of people, of different kinds of people that brought in patriarchy. Kuba ke isahloko sokuqala sale ncwadi sigxile kakhulu kwindaba ye-tradition ethi ke ihambisele phambili ubuntloko. And you will not find it in the natural world, patriarchy. Patriarchy ayifumaneki kwezemvelo. For instance, here you can see a picture of dogs surrounding a little dog. Siyabona kumzekelo phaya naziya izinja zingqonge le inja encinanana. And she says here, the alpha woman's not always by beating others into submission, but by building networks of strategic allies. Apha akunanto yakwenza nento yoba kube khona ekuthiwa kufuneka ethobele omnye, kodwa kunobuchule bokusebenzisana ngendlela esondisayo omnye komnye ebuhlobo. That's a direct quote from the book.
ithathwe ke apha encwadini. Another quote I take out there is the next one. This is really what happened. This is the rest of all my pictures are AI, but the bottom one with the chimpanzee, it really happened, and I went and looked for it, and I found it. Imifanekiso ke phaya yenziwe ke ngobuchwepheshe be-AI, kodwa ke lo osizantsi umfanekiso ndiye ndawuzindela kuyinto ekhoyo. And she says this about the photo here. Uthetha ke Is athi it, ke malunga nale foto. it says you'd spotted a chimpanzee at a wildlife trust in Zambia. Yi-chimpanzee ke apha ethile efumaneka phaya eZambia. Sucking a blade of grass in her ear for no apparent reason. Ufake ke phaa laa nto endlebeni yakhe kungekho sizathu sitheni esibalulekileyo. Soon other chimps started doing the same. Nezinye ke ii-chimpanzee ziyayilinganisa le nto. Continuing with the trend after she had died. Zaqhubeka ke nokulinganisa le nto yade yabe ke iyafa leya yokuqala. Scientists described it as a tradition. Abezosayensi ke bazawuthi le nto isisithethe. And this raised a dilemma. Yenzeke le nto ingxubakaxaka. If other primates can forge what looks like traditions or social customs, Uba ngaba ke abanye abantu banokuthatha ke bakopele ezi zinto ezibonakala zizithethe neendlela ezithile zokuhlala zokuphila. how are we supposed to identify an immutable, never-changing nature? Sizawukwazi kanjani ke ukuqaphela indalo ethile emana isenzeka iziphindaphinda ibe izizintlu ezahlukahlukeneyo. In a species as culturally complex as our own. Apho ke sibona abantu bezindidi ngeendidi ezahlukeneyo ezinobucukubhede obuninzi. You guys, I think for her that is jewelry. Don't you think so? Uba ke yena xa ndicinga wena uzifakele njani endlebeni uswenkile ufake ubucwebe. Very interesting. Yeah, ikwenza umdla kakhulu. As the vault tells me, that is me is now Angela. There are some chimpanzees communities in West Africa that contrast to those in East Africa are more cohesive in their societies. Xa ke eqhuba nencwadi yakhe uAngela uthi ezinye iitshimpanzi kwelinye icala ziqhuba ngendlela eyahlukeneyo xa ujonga kwezi ndawo athetha ngazo ezinye zinokunyanzela okuninzi eziqhuba ngako. Females have a stronger hand. Apho ke sifumana ezi zizii-females izizwe ezinesandla esomeleleyo. He believes that the difference here too might be partly a cultural one. Uthi ke uyakholelwa into yoba ngandlela ithile kungabe nenkolo ehamba nesithethe esithile kule meko. So he said West Africa's chimps are different acting from the East African ones. Uqhuba ke athi ii-chimps zaseNtshona Afrika ziqhuba ngendlela eyahlukileyo kwezo zaseMpuma Afrika. And that can all be classified as culture. Yonke ke le nto inokuthi ke ithathwe ibizwe ngegama lokuba lisiko. So it's very interesting. Kwenza I'm umdla going kakhulu. to show you now a video, if it will play, about how the dogs react, dogs react, and what is truly an alpha dog. Then we're going to discuss, just have a short discussion of what we see.
on YouTube and everywhere if you really want to go and look there about what they say is an alpha. So let's see if I can play it. Khona ke ividiyo endingazi ngeke siyibukele esiwathi ke sithethe ngayo emveni koba siyijongile. Ndinethemba loba izawudlala. It will be my first time doing this, so. Okokuqala ke ndisenza le nto. Can you guys hear this and see it? Yes, it's playing, Erica. Just that the sound, I'm Good. not sure. Yeah. Okay. Did you guys see and hear that? Yeah, the sound was not there, but the action was. Yeah, that's all important. This is all. This is the only thing that I want you guys to see. Can you see there was no barking, no heavy noise made, no aggression? Siyabona ke into yoba You, akukho kukhuthana apha kukhonkotha kuyadlalwa nje. you can follow these dogs on YouTube. And luckily I did follow them at one stage a few years ago, and I remembered. Ungake ke uzilandele ezintsha kakuhle phaa kuYouTube. Ndikhe ndayenza loo nto kwiminyaka edlulileyo, sayikhumbula kakuhle. Is this the biggest dog in the whole place there? Ingaba ke lena inje ibiyeyona enkulu xa besijonge apha emfanekisweni? What do you guys say? Yes. Can I just make a comment? There was no sound there. Maybe I can just explain a little bit what happened there, if it's fine with you. Yes, it's fine. Acacise kuba khange kube khona ngxolo ekhona. Because maybe you can play the video again, but what actually happened is there was other dogs that tried to be dominant. And this white dog that you see there in the picture that's standing over the other one, when you look at that video, you will see he comes in and all the other dogs recognize the authority. He doesn't bite them. Even look at that big black dog, he's bowing. You'll see on the right, the German Shepherd is just lying. And that dog is not even the biggest. But once he enters, all of them show their, what is the right Reverence. word? Their reverence. Yeah. And that dog came in all the way and just show, I am the boss. And all the dogs submit to that authority without him growling, biting, or fighting. Sibona ke phaya ezi zinja bayesichazela ke ukopas into yoba kukhona ezi zinja phaya, enye bekumfana sobugqitha iGerman Shepherd ibithulile nje ijongile. Le ibivelile imnyama ingathi inobungangamsha. Ithi kodwa xa kuvela le emhlophe zibonise imbeko kuzo zonke ngaphandle kokulwa, kodwa zibonise imbeko nokuyihlonipha le engenelelayo emhlophe. So firstly, I want us to see that the alpha dog, as the manosphere call it, is not the biggest dog. It's not six. Yeah, sorry. Go on with 230. Okay, so into esiyiqaphela ke phaa into yoba le alpha dog akusiyona nja ebonakala engathi yiyona enkulu xa uyijongile ngokwesiko. It's not controlling. Futhi ayilawuli. It's not the largest dog there. Akusiyona eyona enkulu phaya. And it's not overly aggressive. Ayibonakali futhi inolaka olweqile.
So now you can see, if you go look at the manosphere, there's nothing natural there. Xa ungakuyojonga ke kule meko yamadoda akukho nanye into phaya ongathi yemveli. They show aggression against women, and they're called beta males. Bona basuka babe nolaka nenzondo ngabesifazane babe sebezibiza ngokuba bangamadoda akraka. They say you have to go gym and make yourself look buff. Bathi kufuneka uhambe uyojima ukuze ubonakale umzimba wakho usisidlakele. You must preferably be 6 foot. Bathi kufuneka nje ubonakale emzimbeni ube namandla ucace nje ube nomzimba. And you must be aggressive towards your partner. Kufuneka futhi ubonakalise ukugonyamela nodlame apha kupartner wakho. You must show your dominance. Ucace nje ukuthi uyinhloko. And even here you can see that the control was held by a small dog with no aggression. Kodwa apha siyawubona into yokuba ulawulo lusenjeni encinanana futhi ayinalaka. Just with confidence. Yenza nje le nto ngokuzithemba. Now, if you go look at the other videos in this, Xa ungakuphinde kujonge ezinye iividiyozi apha, you will see that he had made some friends. uyawubona into yokuba yonke into yenziwa ngexesha elibekiweyo. He got allies. Unabahlobo, He uses politics. usebenzisa ke nezopolitiki To keep everybody in place. ukuze ke amgcine wonke ubani endaweni yakhe. And in place mean that there must be order and calmness. Xa sithetha ngobeka abantu endaweni yabo kuzamele ukuthi makube khona ucwangco nokuzola. Because in the natural world, they prefer calmness. Kuba phaya kwezemvelo izilwane zithanda kakhulu inzolo. What I wish my dogs have. Ndinqwenela ngasekhe Okay. nezintsha zam bezinjalo. Now, they will say, who's the boss? The alpha males are the boss. Uzawusoloko kukhona umuntu ozothi ngubani kophetheyo avele ke lo alpha male athi ndim oyinhloko apha. Many years ago was there a TV show that is called Who's the Boss? Kwiminyaka emininzi ke eyadlulayo kwakukhona inkqubo ethile eTV-ni eyayisithi ngubani iboss. And I remembered that that's why I called this page, Who is the Boss? Ndiye ndakhumbula loo nto ke xa ndifika kule page ethi Who's the Boss. Now, let's see what Frans de Waal says in the book of Angela. Uthi ke yena uFrans de Waal kule ncwadi kaAngela. I think when people say that patriarchy is sort of natural from the human species, the male dominance and male violence are natural. I think they totally exaggerated. Sorry, he says, I don't think that's necessarily the natural condition of our species. Uthi ke yena ke uFrans de Waal xa abantu besithi ubuntloko obu ebantwini yinto edaliweyo, indoda kufanele ibonakalise ugonyamelo ibe nodlame, loo nto ibonakala into edaliweyo. Ndicinga into yoba noko bayayibaxa okanye ke bayababaxa. Uqhuba ke athi andiqondi okokuba le nto ibinyanzelekile uba mayibe khona ngoba ayidalwanga nomntu. So by natural condition, he means it's a natural thing. And he says, no, it's not.
Xa sithetha ke ngemeko yayo yemveli ithetha ukuthi yinto adalwe nayo umntu abe sisithi ke ayinjalonga, akadalwanga naloo nto umntu uba abe yintloko, abe sisihlakela, abe nogonyamela, abe nodlame. When compared with other primates, the patriarchal human family with the father as its head, in fact, looks quite odd. Xa sithelekisa ke nezinye iindawo, le nto yobuntloko efemelini iske ibonakala iyinto enjengabukekiyo. In a special issue of the Royal Society Journal in 2019, anthropologist Melissa Emery Thompson at the University of New Mexico found that no primate species provides a direct analog to humans. Xa ejonga ke kwezocwaningo uMelissa Emery kwijournal yakhe yango-2019 ufumanisa into yokokuba kwesi species ekuthiwa yi-primate species akakhange afumane into icacileyo emalunga nale nto eyenziwa ngabantu ngoku. On the contrary, she found the kin relationships in other primates are consistently organized through mothers rather than fathers. Kwelinye icala ke ngokungafaniyo nale meko yokuqala ufumanise into yokokuba kubudlelwane obububo obunentliziyo ezithambileyo abona bantu baququzelela uba kwenzeke oko ngempumelelo ngoomama kunokuba ibe ngootata. This may mean nothing at all. It could well be that humans are just different from non-human primates. Ayinanto itheni ke ithethayo le nto kwaphela ngaphandle nje kokuba ithetha ukuthi abantu aba bona banomahluko kwabo kwezo zidalwa ke ezingengobantu. But ties to mothers are so persistent a feature that it led Thompson to wonder whether scientists who had studied humans might have actually have underestimated the importance of maternal links through generations. Ubone ke into yokokuba imbophelelo okanye ukusondelelana kobumama kuyinto ebonakala isoloko iqhubeka njalo. Ayibone ke uThompson le nto njengophawu olumenza azibuze into yokokuba ingaba oososayensi aba bayiqaphele nale nto noba basuke bayijonga bayithatha kancinane into yamakhonkco enziwa ngoomama kwizizukulwana ngezizukulwana. Experts were so sure that the human patriarchy could be explained using biology that they had become blind to the possibility that mothers could hold power as well as the father. Abacwaningi okanye oochwephetshe basuke baqiniseka into yoba le nto yepatriarchy yinto edaliweyo kangangento yoba bacinga into yoba iyimveli abantu amadoda azalwe nayo. Bamfameka ke ekuqondeni okokuba nabo oomama banawo amandla okuzitsala intambo kanye ngale ndlela amadoda enza ngayo. To say it shortly, everybody's equal. Come again, Erica? To just say it shortly, everybody is equal. Ngokufutshane ithi nje le nto wonke umntu uyalingana, sonke siyalingana. The one does not have more power than the other. Akekho omele uba azibone engenamandla kunomnye. It might be that the woman's body is more made to feed her child. Isenokuba ke umzimba kamama ubonakala ungathi mhlawumbi wona ulungele okokuba mawube wondla umntwana. And the functions can be different. Ewe, imisebenzi isenokohlukahlukana. But they have the same power and the same equality. Kodwa kona banamandla olawulo alinganayo, bayalingana.
I don't know in everybody's culture if this is the same, Ndazi ke noba kwizithethe zethu ezinamasiko ohlukeneyo le nto iyafana na. but in my culture, Kodwa kweyam i-culture, when the child is been naughty during the day, ukuba ngaba ke umntwana bekade esile apha ekuhambeni kosuku, the mother would say, when your dad gets home, you're going to be in trouble. umama kuzawuthi xa umntwana eganga athi xa seyibuya utata wakho uza kulungisa utata wakho, Making him the authority. le nto ke imnika amandla kongamela utata, And that only his word counts. ibe nemfundiso eyityalayo into yoba elona lizwi elibalulekileyo apha lelikatata. Did you guys have the same thing with you, Yes. with yours? Is it? Definitely. Yeah, Okay. kunjalo kuthi sonke. It takes away from the mother and the father. Isusa ke ilahlele kude le isusa kumama nakutata. It makes that the children will fear the father. Or isusa amandla kumama iwalahlele kutata ibe seyisenza abantwana babauyike kuphela utata. And will not respect the mother. Ibe seyenza ke into yokokuba akube nzima uba ahlonitshwe umama. And not listen to her as they should. Angamphulaphuli nje befana uba uyenza. So she cuts herself off with those words. Nguye umama ozibekele ecaleni ngala mazwi awathethayo. And take away her power. Asuse ke amandla olawula yena kuqala apha kuye umama. This was so beautiful when I've read this. Ke kwandonwabisa kakhulu ke xa ndikufunda oku. Okay, I'm going to read it just as it is. Sazifunda nje. Angela says the following. Thetha athi ke uAngela. Robin Jeffrey was traveling through the Indian state of Kerala by bus. uRobin Jeffrey ke ehamba olu hambo anda ke kumazwe ase-India ehamba ngebhasi. A few meters away, he noticed an old woman dressed in white, sitting comfortable draw on her veranda. Kude phaya uqaphele ukuba khona umama othile onxibe impahla yakhe emhlophe, umama oselimdala ezonwabele phaya everanda. She peered intently through thick spectacles propped up against her legs. I saw her morning newspaper. Babe ndimjonga ke uqwalasele ejonge i-newspaper yakhe eyifunda ngapha enxibe izipeks zakhe. That moment felt so remarkable to him that he never forgotten it. Lo mzuzu ke uye wamhlaba umxhelo kakhulu kanganto yoba akazange aphinde awulibale. It is so fixed in my mind, he tells me. Kusahleli nangoku engqondweni yam ndixelele wathi. It was unusual for Jeffrey to see anyone reading a local language newspaper in public, at least in Punjab. At least in Punjab. Bekuyinto ke ebingaqhelekanga kakhulu uJeffrey ukuba abone umntu othile efunda i-newspaper yasekuhlaleni eyifunda ke obala ejonge ngabantu ngakumbi nje ekuncinaneni ePunjab. Literacy across India was low, as it was in much of the world then, but female literacy was even lower. People rarely owned reading glasses. Yet there was this woman leisurely reading her paper.
phaya eIndia ke bebembalwa kakhulu abantu abafundileyo. Hayi ke kube sekuba wesi xa sithetha ngabangoomama. Abantu bebengafane nje babe nazo iiglasi zokufunda. Noxa kunjalo ke kodwa lo mama yena ubukeka ezikhululekele nje ezifundela iphepha lakhe. It's just one of those vivid pictures that strikes you when it's so out of keeping with what you expect. Yeminye ke imifanekiso lehlala icace igqamile engqondweni xa wena kanye ungakhange uyilindele tu into enje kokuba ibinoske yenzeke. Beautiful, isn't it? Wonderful. Kuhle. Now, here is where Kerala, I want to show you first Kerala. Kerala has the longest dam. Nantse And ke it's, iKerala ilelo la dame lakhe lalide. and it sits here at the west coast of India. You can Iphaya see the red ngaselunxwemeni there. unxwemeni lasentshona ke lase-India xa sijonga ke le ndaweni ebomvu. Okay, and the reasons why I want to show it to you is because of this following. Isizathu ke sibangela ndifuna ukunibonisa zezi zilandelayo. Oh my timing is nearly up. Xesha lam ke. Adult literacy in India is far higher today, around 3/4 of the population, but there remains a pronounced gender gap in most states. Ukuba kube khona ukukhanya kwezemfundo kunyukele kakhulu ke namhlanje. Phantse ke i-3/4 yabantu baphaya sebefundile. Kodwa kunjalo kusenengxaki kakhulu kwezesini, kutho ukuthi ke le nto yokufunda khona isini esithile sona esisacekeleke phantsi. In Kerala, though, women literacy rates have been around the same as men's for long as records have been kept. Kwindawo ke leya kuthiwa yiKerala, ukufunda kwabantu abangoomama kusoloko noko inani lakhona libulingana nelabantu abangootata, oko nje kumane ke kuthathwa ke ii-records. They currently sit on more than 95%. Xa sithetha njengangoku lime phaya ku-95%. Running along India's verdant southwest coast, the state is famous for being one where women can travel alone and walk the streets relatively safe and unbothered. Xa sijonga ke kuleya ndawo leya ndawo igqame ngokokuba amakhosikazi enza into ebonakala ingaqhelekanga kwezinye iindawo yokuba akwazi ukuzihambela esitratweni ngaphandle kokoyika nokuhlutshwa. And this is no small thing. Ayincinananga ke le nto konke. In my first job at an Indian current affairs magazine in the busy, dusty capital, New Delhi, I quickly learned not to go out of the dark without a friend or a relative. Xa ndandiqalisa ke ukusebenza kwindawo ethile yase-India eyayisenza iimagazini ethetha ngezokuhlala, apho bekuneendawo ezibhizi kakhulu, kugcwele kunedasti phaya kwi-New Delhi capital. Ndakhawuleza ndaqaphela into yokokuba akufanelekanga uba mandiphume ebusuku ndingenamntu oza kundikhapha ngomhlobo okanye isihlobo. A misogynistic disregard of women and girls, leaning towards contempt, was matched only by a no-nonsense resilience, what women had learned to adapt. Bekukhona ke umoya omninzi ogcweleyo wokucwasa abesifazane namantombazane.
into ke leyo ibisasaze umoya nengqondo yokuthi yinto le engeke nakancinane inyanyezelwe into yoba abantu besifazane bangazibona bengathi bangcono bona apha ekuhlaleni. Kerala, on the other hand, was spoken about in almost fabled terms as a place where gender roles were reversed, where women had always ruled and daughters were prized over sons. Kwelinye icala ke le Kerala yona izinto bezingahambi ngale ndlela besisizibone ngayo kweliya icala. Apha khona imisebenzi ibonakala ithathe elinye unyawo. Apha amakhosikazi ngawona abonakala ongamele, namantombazana abonakala exatyiswe ukodlula abafana oonyana. To this day, Kerala is often referred by outsiders as matriarchal. In reality, misogyny and abuse exist there just like they do elsewhere, and women are far from holding all the power, especially lower caste women. Kude kube ngulo mzuzu sithetha nje, iKerala yaziwa ngokokuba nakubahambi yaziwa nje ngokuthi ngoomama abaziintloko phaya abalawulayo. Ebunyanisweni into yokucwasa kwabantu besifazane nokuhlukunyezwa zizinto ezenzekayo njengoba bezinokwenzeka naphi na. Amakhosikazi wona angawo abambe iintambo, ngakumbi kulawo amakhosikazi akwibakala elisezantsi. But there is some truth in the legends. At least some of the states' records on gender equality can be laid at the door of the ancient Nairs, a powerful caste-based community that once dominated parts of the region, organizing itself among matrilineal lines, tracing ancestry through mothers rather than fathers. Inyaniso ke xa singake sijonge ezembali zakudala isivezela into yokokuba kwiziteti okanye kwizizwana ezithile ezimbalwa kukhona izinto ezithi ukulingana ngokwesini kungabekwa kucace kusuke kwimbali yenezi yakudala, kube sisixhobo esinamandla kakhulu apho sibona ezaa faith-based communities ezazisoloko zilawulwa kumasebe athile ngabantu abangoomama ibingabo abebetsala iintambo. Futhi loo nto iyakwazi ukulandwa ibone into yoba kwakude kudala kwakwizinyanya zakhona oomama bakhona ibingabo abaphetheyo ngaphezu kwamadoda. Is there any questions? Because this is the end of my presentation. Is there any questions or comments or anybody want to say anything? Sifikelela esiphelweni ke sesifundo sethu. Bendifuna ukuva into yoba ingaba khona ofuna ukwengeza, ukuphawula okanye ukubuza. No, it's very interesting and informative. Yes. Sorry. Can you hear me, Erika? Yes. Just something I want to say that's quite interesting. In nature, you get species where the male raised the children, not the female. You also get species like the seepaartjies, what's it, the seahorses? The seahorse, yeah. A seahorse where the male give even birth and not the female. You also get species in nature. Sorry. It's okay. It's okay. So khona nje into endifuna sikhe sabelana ngayenza umdla kakhulu into yoba phaya endalweni ezilwaneni uyawufumanisa into yoba kukhona izimo apho aba bangamadoda babonakala ingabo abakhulisa abantwana ingengabo oomama. Siphinde sibone into yoba xa singaya kwezinye iindidi zezilwane, umzekelo ihashe laselwandle lilo elimithayo eliyinkunzi lithiwa lizale umntwana. Then Yes. also you get the extreme where some species are born male
and they change sex to female and vice versa. Siphinde sibe nezinye iimeko ke esingazibona sicinga into yoba ke thina zinyukela izinto, apho kuzawuzalwa isilwane siyinkunzi siphinde sijike ngokuya sikhula sibe yimazi, okanye besizalwe siyimazi sijike sibe yinkunzi. And then just one thing that I always, or last wants to say is if you look at the hyena, the female also have male genitals, meaning she looks that way exactly like the man. Kanti ke kwakhona xa singajonga ihayena, izitho zayo zangasese zibonakala zizena ezibonakala zinesisindo kakhulu ezemazi, ngokude kube ngathi zizitho zangasese zenkunzi. So my observation is like, if you want to look at nature, you can't use that as a reference and bring it back to humans always. Into ke ndifuna ukuyicacisa yinto yoba xa sijonga endalweni njengezilwaneni, akukho kwanto esingaze siyisebenzisele ukucacisa senze umzekelo ngayo ngale ndlela abantu izinto abazithatha ngayo. If you want to use nature, you will see diversity. Xa ngaba ungakhangela ke i-nature uyofumana nje into yoba kohluke kakhulu. Thank you, Kobus. Siyabonga Kobus. Anybody else want to make a comment? Ingaba ukhona omnye umuntu angengeza? Yeah, it's very interesting. I think human species is just I don't know, because they've been given the brains and the reasoning, they just abused it. Then moving quite far from what was supposed to be natural. Yes, I agree. Yeah. So ndithi benisithi ke, I think umuntu ulinyazwe nje into yoba yena ingqondo le beyinike usuke wayisebenzisa indlela engasiyo. Ngoba kuyabonakala uba ngokwemveli kona le nto yoba kube khona omnye ongaphezu komnye ibingakhange ibe khona. Okay. If nobody else wanted to make a comment, let us pray. Siyathandaza. Dear Lord, thank you that we can learn from nature how things work. We know Christ had studied nature to understand the kingdom of God. And so we will find the mistakes of what humans made if they're trying to use nature. For nature is much more complex, because we know you that created us, that created nature. And we can see your hands through everything that's been created. Help us this week to remember this, that we can all fast when the time is running out. I pray this in Jesus' name. Amen. Amen. Amen.